Laowi umrah tauwe 30 to juta iwaja, natakko engka masigi, degaga sumur borna. Nameki berangkat umrah, tabatalka bawanni. Talani iyaro die 30 juta, tapakei untuk sumur bor. Magai, nasaba iya umrata, appalanna iyololongeng ri wettu engkana ijama, tapi tidak mungkin bertambah. Mateki matu, degaga tambahanna. Tapi iya ko iyaro sumur bore, selama napake tauwe waena, tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Kamapi lino, pajapi napake tauwe, nappa wedding paja tattamba appalanna. Iyanaro yaseng tau macca makkasiwiang. Cicami mangongkoso, tapi pahalanya tidak pernah berhenti. Iyami ko laowi umrah, pahalanya satu kali, mateki, dena mungkin bertambah. Iya. Na de tenre sipemeng, de natattamba. Makkiro. Jadi tasappai amalae weddingnge maega pahalana, tapi sekali berbuat. Iya. Termasuk itu tadi. Yang kedua, kegapi pahala jalan juga, termasuk membangun masjid. Ya, masigitta pura itambai, ya. Ditambah ke depan. Jadi nonroi mui te massempajang, mallolongeng appalang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, maka ibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya matu okko suruga, engka tu tau yale bola okko suruga. Niga iyaro? Tau mabbangung masigi okko lino. Tania makkeda siddi masigi ibangung, yang penting engka sumbangetta okko masigi. Namo de nassempajang. Iya. Namo de talao masigi e massempajang. Yang penting ka sumbangetta ko masigi e, tette engka bolata ko suruga, demi tatama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng masigi, de nakkeda ibangungeng istana, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Kecuali kita sholat, itu kuncinya surga. Paggoncinna suruga. Kemudian miftahu kulli khair, pabbukkana sininna decengnge. Iyatu ampai tau massempajangnge, tuli bukkara laleng madeceng. Iya. Iya nengka tau passempajang na tuli laleng masalah mi bukkarengngi, suroi paressai sempajanna. Masalah-salah tu itu. Iya, pa engka toje tu passempajang dega bali bolana newa sicoco. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya. Jaji namo maga rajitta lao mabbere jama, namo maga rajitta lao mappangajiang, namo maga gala'ta mangaji, narekko de gaga tau manyameng, nasaba tuli isussaimi padatta rupa tau, makkeda Nabitta, tau ise naraka iyatu. Iya. Engka haddese'na, Pak, Bu, makkedai sahabat engka tau koro, "Ya Rasulullah, maka gala rajin massempajang, rajin mangaji, rajin mengikuti kajian, tapi de gaga bali bolana newa sicoco, nasussai maneng tauwe." Aga naseng Nabitta, "Fahuwa ahlun nar." Iyatu tauwe tau ise naraka. Iya. Apalagi narekko engka tu tau pole beribadah, nappa de napaja napauja tauwe, de gaga. Makkedai bali bolana, "We, sukkuru ladaki idi, Bu, di, tuli lao mappangajian." Naseng, "Iya ko idi. Kami mau tu tuli laoki mappangajian, de napadai ko maka ko kuttu." Iya tau makke tu cappuni amala'na. Iya. Podangngi makkeda, "We, magalaki di mappuasa, Bu, di. Alhamdulillah, we, pappuasaki, pappuasa sunnaki, uitaki mappuasa Senin Kamis." Makkeda, "Iya, magala memang, mappuasa iko tonya tu de boleh mappuasa." Ah, itu ndak boleh. Iya. Iyanatu ampai namo isidakkai tauwe, de to nawedding engka kata-kata makalelleangngi monrinna. Be, engka to tu tau massumbang, maccopa ko purai. Atau engka gaga nabbere naseng, "Alani lapelleng." Ka makkoro, engka tau makkotu, kasi atu naseng, makai gala millau, ya alani. Itu ndak boleh. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu bahaya, Pak Bu. Tidak, itu sebenarnya sia-sia. Makanya upasengi paling makanja siddi agaga kalau dirahasiakan. Ko deceng, rahasiakangngi. Iyanatu ampai sempajang sunnae makanja ko de nokko masigi ijama. Okko bolae. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja umpancajiki buru longi bolamu. Jadi, iya, Pak, ko puraki massempajang issa, aja natokko masigi massempajang sunna. Tabawai rewe lao bolata. Iya ko meki mangaji, aja nokko masigi, koki bolata mangaji. Kecuali mattajeng wettuki, misalnya maghrib isya, de tarewe lao bolata, de namariga koki masigi mangaji. Tapi makanja ladda ko meki mangaji, okkoki bolata, taparengkalingai anakta, supaya anak-anak kita mengetahui makkeda, oh, makkuaro pe amalan-amalan e. Nasaba iyatu bolae melo iliseri barakka. Na iyatu barakka'na bolae sempajang sibawa baca Korang. Iyatu masigie mabbarakka'ni. Mabbarakka'ni masigie. Jadi, iyaro sempajang parellue okko masigie tajama. Tapi untuk sempajang sunnae tabawa rewe lao bolata. Okko bolata tajama supaya iyalengngi cahaya pammase ku Puang Allah Ta'ala. Diberikan ketenangan di tempat itu. Supaya madde tu setangnge. Apa iya idi makkibua bola makkokkoe, idi meto makkibua onrong setang. Magi wakkada, apa iyaro kamara'ta engka WC ilaleng. Kebanyakan kan? Makkibua bola batu, di dalam kamarnya ada WC. Na iyaro WC we kan onrong setang. Aga ibaca ko to tama WC we, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais," kan? Jadi idi mato makkibuarengngi onrong setang bolata. Apalagi ko tuli tabbukka toni pintunna WC we, kan maloli sujingnge lokko kamara'e. Dulu itu kan tidak begitu. WC itu dibawa, bahkan mabela. Iya makkokkoe, koni laleng kamara'e, sehingga banyak orang yang kena penyakit lain-lain. Apa macapa'ki na to makunru paddongeng. Nah, macapa'ki na de na to millau doang. Iya, tapakanjaki. Sebenarnya kan okko maneng itu laranganna tau panritae riolo, hanya mewaspadai. Mewaspadai saja, bettuanganna, aja mumacapa. Makanya ko to tama bolae to mabbere selleng, supaya jin itu tidak ikut masuk. Nappa to mabbere selleng silaleng, ibere selleng alewe. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu disunnahkan. Iko to tama bolae to makkeda jo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyako purani baca ero to makkedana, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ayat ro nakkedai Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaih." Narekko tamako ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina," alewe bere sellengi. Nappaki makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Niga iyaro? Malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Tabacamu iyaro? Hah? De. Tapala iyaro, ah? Tapala niga? Ye? Iya ko de tapala i mate bawani. Makunru ladda tongeng na tahayya itu karena kaya ribaca ko to mattahayya to. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Passuroanna Nabitta, iya ko itutu'i pintue, iteppui asenna Puang Allah Ta'ala. Pekko cara teppui, namo makkedami, "Bismillahirrahmanirrahim." Namo iyamiro, iyana riaseng menyebut nama Allah. Iya ko meloki makanja-kanja, malampe-lampe, tabacani ayat kursi. Menutup pintu sambil membaca ayat kursi. Itutu'i jendela sambil membaca ayat kursi. Kega wettu naitutu? Itutu'i sebelum matanna essoe labu. Iya. Iyana pura assara, tatutu'i jendelata, tatutu'i pintutta. Anak-anak disuruh masuk ke dalam rumah. Itu perintah Nabi. Suruh anak-anakmu masuk ke dalam rumah, jangan berkeliaran. Narekko meloni labu matanna essoe, magai? Nasaba jin itu sudah keluar. Massuni jingnge wettunna sisenni massu untuk menyembah matahari. Makanya disebut tanduk setan. Nah, jadi yatteangngi natu namega anak-anak maderri nasubbu setang, narekko mangaribi naccule. Nasaba wettunna memettui jingnge massu. Aga je rodi nasengi ogie, kalimpau. Nah, ya sisenna. Nasubbu kalimpau. Itu sebenarnya adalah jin. Makanya anak-anak kita aja nassu, tapi dia anak tamakkokkoe, nappai melabu matanna essoe, nappa maneng yang massu mappoto. Samse to. Ini yang penting saya wasiatkan supaya menjaga. Iya, jendela jangan dibuka. Iya. Apa no, rewe tu jing. Nah. Kemudian, engka matoje tu nappagguruangeng Nabitta, termasuk tadi kan bere sellengnge. Ko tottama kamara, tottama bolae. Iya ko tottama kamarae to mabbere selleng to. Jaji aja tottama mabbolae, namo tamaki kamarae. Nasaba engka to tu jing maccoriki, asenna addasin, dassin sibawa dassima. Tau-tau purae botting. Iyako jinna makkunraie asenna dassima, iyako jinna aroanewe asenna dasin. Mangka tu teppi makkada addasin. Iyana jingnge laijanci metokko ibellisi, makkada iyako mulle passarangngi iyatu tauwe, cerai dalam rumah tangganya, laupasangi mahkota ulummu. Ah, iyanatu na nangka tau biasa maderri macantik bali bolana naita na bainena. Ah, itu yang jin yang mengganggu. Tapi de to gaga koe. De gaga. Makanya disuruh oleh Rasulullah. Nasuroki Nabitta mabbere selleng ko tottama kamarae supaya jin ini tidak ikut masuk mengganggu. Pak, maega je itu termasuk pakaian yang digantung sampai 3 hari di dalam kamar itu kan nonroi jing. Tempat tidur yang tidak ditempati tidur selama semalam dua malam itu nonroi jing. Makanya disunnahkan laisampa onronge ko to melo matinro dengan membaca ta'awuz. Iya. Biasa, atau biasa pakeangngi passerring, ya. Jadi disampai. Iyanatu biasa nengka tau areddaseng karena ada jin di tempat tidur, kemudian dia tidur di atasnya. Jaji tennia je tu idi natenre jing, idi tenre i jingnge. Makanya, makkedami tu te ketindisan. Namo tabaca ayat kursi akka 10, de to tapaja ketindisan. Nasaba de nissengngi jingnge madde, apa idi tenrei. Iya kene alena tenreki, magampang mui bacami bawang nadde. Nasaba idi tenrei, makanya tidak bisa. Makanya kita tidak bisa bergerak itu. Ah, ya, carana orang yang ketindisan, lepaskan saja diri. Aja banna tewai. Tenang saja, dia itu akan pergi sendiri. Ya, ko peseddinni matu, langsung isampa onronge dengan membaca ta'awuz. Kemudian tidur kembali, insya Allah tidak diganggu lagi. Nah, itu sunnahnya diajarkan. Aja takkada, "Ai, engka si tau pakanna-kannai ka, engka si aga-aga nabawa tellau bola." Nadosai maneng alena iyatu, padahal alena monroi bolana, de napahangi kaidah-kaidah yang diajarkan dalam agama. Iya. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan ini. Itu ampai ko to melo jokka, napaggurung tong tu Nabitta aga? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu juga supaya jin bergeser kalau kita jalan. Mega moje tu ayat ibaca, ayat kursi wedding mato, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah jaji mato. Cuma iyatu jingnge maderri to tu de namampang. Ibaca ayat kursi yolo pi lettu na idi. Banyak hal, makanya saya juga sampaikan, perbanyaklah doa, perbanyak zikir. Pak, iya ko tau makanja sikiri'na, Pak, insya Allah tidak diganggu. Yasengnge de naganggu, tidak akan masuk. Iyanatu ampai Nabitta, setiap mau berhubungan orang, ko melo'i berhubungan badan tauwe, laisunnakeng majjenne. Apa iya ko majjenne muite nappa berhubungan badan, natakko monro dara iyatu makkunrai ketika dia bisa hamil, maka anaknya tidak akan pernah kerasukan. Iyamitu anak-anak bisa kerasukan ketika orang tidak berwudu pada saat sebelum berhubungan. Maka ladde tu ega gunana iyatu majjenne sebelum berhubungan. Nomoro siddi, tidak akan kerasukan karena ketika menyebabkan itu istrinya hamil. Yang kedua, iyako majjenne ite nappa berhubungan, itu terhindar dari penyakit, ketu anak-anak biasa metta nappa mabbicara. 7 taunni umuru'na na de'pa nisseng mabbicara. 5 tahun belum bisa bicara. Karena anak makotu, 5 taunni na tuli makkedami, "Amma, appa." Nah, itu. Faktor aga ero, Pak? Tau cakkaruddu berhubungan. Iya. Iya nengka nana de nisseng mannennae 5 taunni na tuli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iyatu. Iya, makanya disunnahkan berwudu. Nasaba iyako majjenne i tauwe, tedde cakkarudduna. Siapa yang ngantuk? Tidak mungkin laki-laki, itu pasti perempuan. Iya, makkunraie mi. Kemudian, iyatu berhubungangnge pakkokkui ilmu paddissengengnge yang saya baca itu, termasuk tidak boleh berhubungan itu narekko engka tau pubba passurongeng. Makkunraie tu iyaro. Nakenna, makkebbi lakkaina nasakkakkangeng ajo lakkakku. De'pa napedde lampue, de'pa natallaca pintu. Tutu jo jendelae. Padahal suaminya sudah minta. Itu bahayanya, Pak. Narekko engka tau berhubungan, maka iyatu anakna matu mabbali-bali kongka. Isuroi mega bicaranna. Nah. De to gaga koe. Maega. Aja na tassakka. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya sebenarnya sunnah dalam kehidupan sehari-hari, engka dua tellu aga-aga, Pak, Bu, tajagai. Ya, ko tulle jagai, insya Allah. Nomor siddi jenne, jangan lepas dari wudu. Aja ta mabela pole jenne, kecuali perempuan yang dalam keadaan haid, aja ta jenne, itu ndak boleh. Syafi'i itu sampai mengharamkan. Jadi, pentingnya jenne. Setiap segala sesuatu kita memulai adakan, usahakan dalam keadaan ada wudu. Engka jenne. Nasaba iyatu jenne e, engka malaeka monrong. Iya. Iya, napura majjenne te, makanya ko engka tau engka jenne'na namate, makkeda Nabitta orang itu mati syahid. Iyanatu ampai ko engka tau madang, sakarat, ijenneki. Itu ijenneki ko engka tau sakaratul maut. Jadi usahakan meki jokka, ajenneki, termasuk ko meki lao pasae, ajenneki, supaya kita tidak ditipu orang. Katu biasa makkeda icampa maga, iya ko engka jenne'na te tidak akan diganggu itu. Itu barakka'na jenne. Meki massempajang kan manessa majjenne to? Cuma mega tau biasa makkutana, "Pak Ustaz, marejjing aja ya khusyuk ko meka massempajang, ko massempajang. Magi mepi massempajang nappa mubba maneng?" Saya cuma kasih tahu satu kuncinya, Pak. Kalau mau terbantu khusyuk dalam sholat, ciddi kuncina. Pakanjaki kekhusyuatta di saat berwudu. Iya nengka tau de namakanja kekhusyuanna ri wettu majjenne'na, pasti de nakhusyuk ko sempajanna. Itu kuncinya. Ndak usah jauh-jauh cari. Iya tona makanja mau paringngeratta ko majjenne'ki, nanti kalau sholat itu mudah khusyuk. Tapi iya kokki jenne'e masalah, namo sempajangnge masalah to matu. Itu pesan guru kami itu. Bisa tacoba. Pak mega tu tau majjenne, wah, makananna. Majjenne na jaji to bicaranna. Iya. Itu penting saya sampaikan. Kalau mau khusyuk dalam sholat, salah satu kuncinya khusyuk dalam wudu. Iya. Engka menammo paddoangenna to. Iya pala menammo tapabbicara ogi bawanni. Iya ko to mabbissa lima. Epo tapaccingi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Kemudian dibasuh lagi, berikanlah cahaya. Talengi po barakka. Iya ko to makkalimommo, paccingi dosae pole ri timukku Puang. Kemudian yang kedua, jadikanlah lisanku mudah untuk berzikir dan juga mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Kemudian iya ko to makkalimomo yang ketiga, jadikanlah mulutku ini mendapatkan cahaya kelak di hari kemudian. Iya ko to majjulu mata, bersihkan penglihatanku dari segala dosa-dosa itu. Jadi, iyaro lima atauwe, lima abioe, engka maneng paddoangenna, minta kebaikan supaya khusyukki dalam berwudu. Aja natuli to manenna. Nappai mabbissa lima, naseng tu sessa, naseng pulungi matu, ameka yalo masigi bosi kammai, katu komporo, naseng manasu katu, wih, gapaca copenna. Ini penting saya sampaikan ini. Itu untuk wudu saja. Jadi itu jenne. Bahkan engka tu yaseng barakka jenne, ko to pura majjenne to millau doang. Ibacai doa sesudah wudu. Nappa tabaca surah Al-Insyirah. Iya. Tisemessengngi Al-Insyirah, Alam Nasrah. Tabacai doa sesudah wudu, setelah itu baca surah Al-Insyirah satu kali. Biasa tu engka wae air wudu, tidak akan jatuh itu. Itu di ujung hidung. Magele-gele, engka to tu ko cappa'na sikku e kiri kanan. Talai iyaro, ambil dengan jari telunjuk kiri kanan itu. Kemudian ambil di ujung hidung, kemudian kumpul itu. Kemudian bacakan surah Al-Kautsar, Inna A'taina, baru baca salawat, kemudian itu diminum. Itu berkah. Iya, ko ninungi tauwe iyatu, termasuk penyakit asma itu tidak kena. Itu barakka'na jenne. Nah, itu obat. Tapi jarang tau pakai, Pak. Tapi maderriki akka 10 majjenne, untung kalau satu kali, dua kali itu muncul. Karena tidak setiap wudu. Biasa tu to majjenne engka wae ko cappa naingai magele-gele, lai sussumi. Itu sebenarnya jangan. Itu barakka wudu. Nah, barakka'na jenne itu. Itu diambil kemudian diminum, itu diniatkan sebagai obat. Mega tu pabbura, poleki massempajang subuh, massuki, ko massuni pole masigi e. Kemudian engka tu hawa maderri kennaki, macekke, sejuk, kayak tembus langsung ke dalam. Kalau dapat hawa itu, itulah yang disebut dengan wassubahi wa ma tanaffas. Itu sebenarnya hawa di waktu subuh. Itu adalah hembusan rahmat sebenarnya. Ambil itu, caranya dihisap, kemudian berdoa untuk sebagai obat. Engka to tau panrita makkeda hisap, berdoa minta rezeki. Nah, biasa ko to massu pole masigi e to, de, tania iri angin, bukan angin, tapi kayak hembusan angin itu, dan itu sejuk sekali, sampai tembus ke dalam. Itu dihisap, kemudian berdoa, minta sebagai obat dan minta untuk keberkahan. Itu hawa di waktu subuh. Itu disebut di dalam ayat itu. Jadi itu ndak sembarang. Jadi kalau kita ambil, itu obat itu, Pak Bu. Kalau tidak bisa, masih ada. Aga, tibbun Nabi menggunakan kurma yang direndam. Iya. Alaki karoma direndam dengan air satu gelas di waktu maghrib, nanti subuh baru kita makan kurmanya, minum airnya. Itu bisa menyembuhkan 40 jenis penyakit. Iya, itu biasa ko ramalangi napake tau iyaro. Makkeda, "Iya, de upake ro, Ustaz. De ulle manre karoma." Kalau begitu, berdoa. Apa iya tu millau doangnge, biasa itutup Fatihah to? Kalau ditutup suratul Fatihah, kalau dibawa mi ke muka, itu dihisap masuk. Berharap mengambil berkahnya suratul Fatihah. Nappa yassappuang okko watakkalewe. Termasuk itu disebut mandi ayat. Iya matotu ipigau ko to me matinro. Baca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, kemudian ditiupkan ke telapak tangan. Denia miccu ya, layak berungami. Nappa yassappuang okko watakkalewe. Itu namanya mandi ayat. Nah, denia miccui, dihembuskan. Iya. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Sebelum tidur itu dibaca. Supaya kita bisa terlindungi.